3 million ayırılğan o ufaq aqçanıñ da yılın soñunace bir kapigi Qırımğa kelmedi. Ukraina 20 yıl içinde bir qanun qabul etmedi qırımtatarlarnıñ halqınıñ aq-uquqlarını tiklemek içün. Biz qaçanğaçe dayanacaqmız? 20 yıl evelsi bizni aldattılar, siziñ devletçiñizni tikleymiz degende olar ARK qurdılar, Qırım Muhtar Cumhuriyetini. Lâkin o, Qırım ASSRden bir alâqası olmadı. Çünki Qırım ASSR o devlet edi, o qırımtatar halqınıñ devleti edi. Bir misal ketireyim, Qırımdan cenkten aldın 380.